teevad trajektoori, valitakse üks eesteine väljast ja kuidas nüüd siia sirge lõppu siis mehed ennast välja sõidab viimased sõidumeetreid ja üks väike eksimus siin sõidu lõppu osas maksab siis praegusel hetkel Mattias Talviku teisena lõppujoonel on siin siis Sastaja vieta Kristians Ratseps ar 25 numuru, kas pirmaja braucena finiše ja trešimar malo motogrosil Karel Kutsar!